Kapampangan ko, kapampangan ka naman. Eh naman, puro yung balen. Sabihan nyo rin balen. Noon na, palit, pinalin, sasmon. Ining banggitan ko, balen naman ing sabihan ko. Manibat, masantul, makabebe, at apalit. San Simon, Santa Lucia, at Arayat. Magalang at mapalakat, at ning Angeles, San Fernando, at Tingwagwa, at Bacolod. Sasmuan, Candaba, at medong pang Florida Blanca, at Kening Valentamo, Keni Apalit, Pampanga, Keni Abong, ni Panganak, Itotoy Balat. Apalit, I love it, Keni Kipalit, Apalit, Pampanga, Keni Abong, ni Panganak, Itotoy Balat. Pampanga, Bulacan. Pernahan niya, Pampanga, Bulacan, Palawan sila. At Keni naman Lubao, Santa Rita, ating Guagua. At akakit yung angkarin, may albog laking lahar. At ngenipin masanting na, ketiging lugar da. Ngasanting nangan, keti balen, naning Pampanga masanting na. Dahil kapiestahan, jewa ng aning napulino. Kediking balen na bining Pampanga. Masanting, malukot, yung kekadamo. Governor Dennis Delta Pineda, Vice Mayor Manay Pineda. Yan po yung tatagong king Pampanga. Mabuhay yung Kapampangan, kaya di Pampanga.